Nadim Moussafir, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de l'interview du vendredi. C'est moi qui vous remercie de nous avoir ouvert un petit peu l'espace chez vous pour promouvoir un peu ce qu'on fait. Merci beaucoup. Le 14 novembre, on lance une application qui s'appelle Happy Diabetics. Alors, kouma inn ne sa lide fer enn aplikasion ki pou konsern bann dimoun ki diabetik? E la, nou pe koz 200 000 dimoun dan Moris, kan nou konte, ena 1 300 000, plis ki 1 milion de portab dan Moris. Donk, se enn, kouma kapav dir, enn osean ki devan ou. Exactement. Mo krwar nou reponn enn tipe lakestion mem, se ki nou ena apepre 200 000 diabetik, donk ant 23 e 24 %. E kan nou konpar sa avek les abonnés de téléphone et les gens qui ont accès à l'internet, à l'information, be nou dir, nou, antan ke Morisien, mwa e mon ekip, donk, trouve lekwasion parfe ki nou kapav servi sa teknolozi ki nou ena la, les facilités ki nou ena dan Moris pou konbat ce fléau qui est le diabète. Donk, lekwasion ete sinp pou nou, parski nou dan le domenn de la teknolozi, nou kre boukou bann antrepriz pou bann lezot, se nou profesion prinsipal. Donk, vwala, mwa e mon zenn ekip, nou servi le bon kote de Moris pou esey enn tipe konbat le negatif. Kan mo get lekwasion la, mo ekout ou diskour, dir 3 an, long ekwasion, kan ti ena bann, on va dir, bann inponderab, bann sign, bann miltiplikasion, bann divizion, ki ti enpe difisil, kouma dir, bann kalkil d'Einstein, on va dir. E exactement, exactement. Me fode nou konpran osi ki deryer tou travay ki nou pretann pou et sustainable, kouma nou dir, nou bizin ena pa mal de refleksion. Donk, o bout de 3 an, seki bizin konte ladan, se le design mem. Fer kiksoz ki swa aksesib a tou lemonn o nivo itilizasion, fer kiksoz ki swa meaningful. Donk, lekwasion konport tou sa. Prenan an konsiderasion ki Moris, la popilasion diabetik, se du plus jeune au un petit peu les plus aînés. Donk, nou esey fer kiksoz ki swa, kouma nou dir, konpatib ou aksesib a tou lemonn. Kan mo get enpe ou parkour profesionel, ou enpe ouver enpe bann konpagni, ou fer one stop shop for your business in Mauritius, kan mo fer enn aplikasion pou diabet, mo pa trouv le milie. Eski se ou lexperyans personel, ou touse par sa maladi la? Mo kone ki ou madam inn touse par enn dey, par le diabet. Eski se la, kouma dir, le deklik ki vinn dir, bon, bizin fer enn zafer pou li, ou mem madam, oubien pou ou mem, oubien pou lasosiete? Au fait, oui, la question s'est posée, comment nous dire, la question s'est posée il y a 22 ans de cela, kan mwa, mo'nn perdi mo papa. Donk, malerezman, mo pa enn medsin. Donk, a lepok, kan nou koz le diabet, se ke le medsin ki kapav tret le diabet. Me o fil de tan, apre, kan mo belmer inn desede, mo'nn realize ki le diabetik, se pa sinpleman le medikaman, se pa sinpleman lamedsinn. Nou, antan ki Morisien, e si nou anvi fer kiksoz, ena touzour enn ti zafer ki nou kapav fer pou enn diabetik ou pou enn personn ki malad. E etan dan la kreasion des entreprises, e se la kot mwa, mo trouv efektivman ena enn fil kondikter, se ki nou, enn de mo bann metie, se trouv quel est le besoin du marché pou kre enn antrepriz pou enn tiers personn. Donk, li pou dir mwa, li ena tan bidze, li bizin fer tel antrepriz, se mwa evalie le marse. E donk, se la le fil kondikter, se ke mo'nn evalie, mo'nn trouve ki ena enn bezwin e ki, par exanp, lateknolozi, nou pe al tre lwin. Azordi, nou pa lir zournal lor papie. Kouma mo dir, mo mem, mo get Facebook avan, si ena de gran tit ki interesan, lerla mo pou al aste enn zournal. Donk, le smartphone est là. Donk, nou, antan ki profesionel ki rod bann oportinite biznes, nou trouv enn oportinite, set fwa si, de enn kontribision sosial anver le pei. Se enn aplikasion fasil a fer, parski ena boukou, mo'nn verifie enpe, ena lor Apple Store, ena lor Google Play, sa sort d'aplikasion la. Kifer ou anvi fer enn model morisien, parski bann model amerikin tro amerikin, bann model angle tro angle, parski zot pena sa bann siseptibilite ki lasosiete morisienn ena. Ekoute, Moris, Moris se Moris. Mo panse, ena, lateknolozi existe, me seki mo pe esey fer konpran lapopilasion, se ke wi, nou ena enn aplikasion mobil, me deryer, ena bann lavwa, ena bann dimoun ki deryer. Si demin zot pe gagn problem lor nou aplikasion ou zot pa pe konpran kiksoz, zot touzour kapav telefonn nou helpdesk. Si zot download enn aplikasion ki baze an Amerik, ki baze an Erop, se des pays qui sont presque robotisés. Il n'y a pas d'intervention humaine. Nou, nou Morisien, nou kontan touzour tann enn ti lavwa, nou kontan touzour gagn regar, gagn sourir. Et cet aspect de Maurice, la proximité, nou enn ti lil, nou tou ansam. Donk, se pou sa ki nou met laplikasion, lateknolozi, me nou ena osi bann dimoun deryer ki a zot servis. Ki bann difikilte ou'nn gagne? La, nou rant inpe dan laspe teknik, mo kone petet ou pa tro geek, kouma dir le mo. Eski ti ena bann difikilte pou fer laplikasion? Non, non. Mo panse nou gagn benediksion Bondie enn tipe lor la, ki nou pe fer enn travay ki rekoni. E nou pa'nn gagn problem teknik as such, non, parski mo ena enn devloper e enn ti clin d'œil à lui, Monsieur Vishal Saudi, ki se enn garson formidab, se enn gran amitie. E tou sa, ou trouve li sinbolik, se par amitie. E li an Ostrali mintnan, me Vishal, pandan 3 an, nou'nn travay san ki nou os le ton, san ki nou gagn dispit, san ki nou gagn diskision, ki est très difficile de nos jours. E tou inn ale ase kom enn flow, trankil. On dirait dan diskour ou pe repete la, ki'nn fer ki ou pa gagn diskit? Zeneralman, devloper la, li al dan enn direksion, le konsepter, li al dan enn lot, avan zot resi zwenn la, mo dir, bizin depas planet Mars. Mo panse dan tou asosiasion ki ena, si les personnes connaissent le but derrière l'association et connaissent l'essence même de ce ki nou pe rod fer, pou ena bann ti diskision, li inevitab, me mwa, dan mo ka, mo panse c'était exceptionnel, c'était parce que, que ce soit moi, que ce soit le développeur ou mon équipe derrière, le marketing, le graphique, tou sa bann bon ti moun deryer la, nou tou ti ena a ker se proze la. E dayer, mo logo, ou pou trouve enn ti ker toultan, se vreman pou sinbolize ke c'était fait. Ou un homme de cœur. Pardon ? Ou un homme de cœur. Enfin, je laisse les autres de juger. Kan lekip dir koumsa, nou pare, nou kav, ou dir bann la, le 14 novam 2018, se benchmark. Gete, se pa travay pandan 3 zour avan, pa dormi, res dan biro, nou dir bann la, le 13 bizin ready high, kouma dir, mo pou... Onetman, mo pou dir ou, sa s'est pas passé comme ça. Lekip, kan zot dir mwa zot pare, anfin, nou met target pou Zourne Mondial kont le Diabet. E parey, ankor enn fwa, mo lekip kapav dir ou, pena personn ki res la ziska 2 er dimatin ou 1 er dimatin ou pretann ki pe kravache dir, parski nou toultan ena enn filozofi chez Gibson, se ki we don't work hard, we work smart. Donk, tout a été planifié. Nouvo dialog, sa. E, be, mo espere sertin pou adopte li, hein. Mais c'est vrai. C'est quoi prétendre travail dur ? Il suffit de faire les choses. On a les outils aujourd'hui. E mo bann staff, par exemple, mo dekouraz zot gard enn diary. Zot not zot smartphone, zot ena reminders, zot ena zot laptop. So, bet al feyte paz diary, oubliye enn paz, gagn enn paz devan, voilà, c'est ça un peu le concept de work smart chez nous. Donk, mwa, mo poz enn kestion. Le tit de laplikasion, Happy Diabetic. Eski enn dimoun diabetik, li ere? Eski enn diabetik, li ere? Mo panse, ena, ena, ena. Ena sa, Happy Diabetic? Me ou kone, malerezman, li la dan le phase de denial. Ena enn period kot, kan mwa, mo ti gagn, mo enn diabetik depi plis de 15 an, les 7 ou 8 premie lane, mo deny konpletman ki mo ena diabet. Mo viv mo lavi normal, mo pa'nn kas latet parski diabet, se enn silent killer. Mo ti happy. Mo ti happy externelman. Me seki mwa, le mo happy dan Happy Diabetic, se enn ti clin d'œil osi, ke kan enn dimoun, par exemple, li kone ki so fami gagn diabet, se enn tipe enn kout marto psikolozik lor so latet. Mwa, mo rapel kan mo papa ti gagn diabet, c'était pas très connu à l'époque, c'est quoi le diabète, pa ti ena linformasion. E pou mwa, c'était un drame inexplicable. Mo panse mo ti pas enn zourne a plere pou dir ki mo papa pa pou kapav manz enn zafer dou zordi. Me au fil des temps, letan li koumans kontrole, li koumans metrize, so diabet inn kontrole, e nou rekoumans viv enn lavi normal. E wi, nou happy. Mais le but dedans, c'est de comprendre ki nou ena set maladi. On peut être happy, mais peut-être pas pareil comme nou ti ete avan, mais change le style de vie, le happiness va être là pareil. E nou chanz de stil de vi kan nou aprann nou ti ena diabet, parski nou deny li pandan 8 an. Setadir, ou viv avek diabet, dan enn deni pandan 8 an. Apre 8 an, kan ou aksepte lefe ki ou diabetik, ou sanz ou stil de vi. Et c'était pas évident. C'était pas évident, mo kapav dir ou, en toute honnêteté, tout n'a pas changé. Mais bon, le but, c'est d'arriver à changer complètement, mais c'est très difficile. E se pou la kot mo dir ki bann diabetik bizin enn support. Ou pa kapav nek vini, ou trouv enn dimoun, oubien Morisien, li pe manz so dal pouri, li pe manz so ladou, ou vini, ou dir li, ou kone, misie, pa kapav manz sa, ou diabetik. Li deza ena enn lefe sikolozik lor li, kot li santi li kondane avi. Kan mo ekout bann dokter, ou kone, mo fer, mo anrezistre Pran ou diabet an me, mo dan lakour de l'APSA, mo ti fer letour laba pou bann tournaz, mo zwenn bann dokter. Kan zot explik mwa le diabet, se pa enn sel maladi, manz dal pouri, bwar disik, bwar bann bwason gazez, me se de la tet o pie. Exactement. Madam ki kapav tom ansint, kapav gagn enn groses diabetik, ena lot dimoun pe gagne. Apre nou ena enn to dobezite bann zanfan, nou ena bann zanfan, taler nou ava revenir lor la. Bann zanfan osi ki obez, me li partou sa. Ou kone, ena enn parti de la popilasion, petet mo zenerasion ou enn de zenerasion avan mwa, ki nou fini pieze. Petet nou pa ti ena linfo e tou. Me nou devwar azordi, se, kouma ou pe dir, se pa vreman, ou kone, mo enn tipe kont ledikasion agresiv. Me kan mo zanfan li la, se san li dir ki to bizin evit diabet, to bizin evit tansion, parski ki mo pe fer? Mo pe sizere li ki ena diabet, ki ena tansion, ena tou. Lafason pozitif, mwa, seki mo'nn realize, se al zwe foutbol avek mo garson. Mo pa bizin dir li, ekoute, to bizin fer spor, sinon to pou vinn obez, sinon to pou gagn diabet. Laparti negativ, si nou kapav evite, sirtou pou bann zenn, o nivo de ledikasion, parski le servo imin, li kapte le mo kle, si mo dir li, to pa fer sa, to pou gagn diabet, tou seki so servo va kapte, se diabet. Me par kont, si mo dir li, e nou al fer spor, se fun, tou seki li kapte, se spor, se fun. Ena enn tipe set mantalite dedikasion ki petet pou transmet le zenerasion fitir, nou bizin sanz enn tipe le donn, pa fer zot per, me fer zot enjoy enn nouvo Pa bizin fer per kan nou koz diabet. Kan ou mem ou pran 8 an, ena dimoun pran 25 an, ena dimoun bizin kan so lipie blese, li gagn kapros, kouma apel li. Lerla li al pran kont ki ti kapav perdi so lipie depi 15 an, li, diabet pe manze, mo kapav dir li an se mo la. Pa bizin fer bann la gagn per, dir bann la, si zot zanfan, zot bann ti zanfan koumans mal, se mem, se zot lor enn simin lanpitasion. Wi, wi, ena rezon dan le sans ki nou bizin petet pa fer zot per, bizin sansibiliz zot. Me mo fer enn korelasion avek le grann relizion. Si nou dir, ekoute, to fer pese, to pou al dan lanfer, li vinn enn relizion de terer. Me si nou dir, aime ton Dieu, aime. Me mo panse le diabetik ont besoin de ce support. Zot deza kone. Zot deza kone diabet se kwa. Zot deza kone ki konplikasion pou gagne. Ou kone, avan nou pa ti kone, me azordi, il y a tellement de drames autour de nous. Kan mo pans mo belmer, par exanp, se perte de vue, lire, amputation, tout ce qu'il y a. Me mwa, antan ki diabetik, kan mo trouv sa, eski ou krwar, kan dokter la vini dir mwa, ou pou gagn sa, ou pou gagn sa, mo pe deza pe trouv li, mo pe deza pe viv li. Si se pa ma fami, se le vwazin, se enn kamarad, se, bon, wi, se peti. Donk, nou deza per. Enn tipe damour, mo panse sa sanz rien, hein. Ou finn dir le mo aime ta religion, eski le mo aime e le mo happy sont liés dedan? Vous avez compris. Le cœur, se nou, nou pe anvi aport enn mesaz damour, nou pe anvi aport enn mesaz an douser, parski, écoutez, on a fait l'information, on a fait les dépistages, on a fait tout ce qu'il faut faire. On se rend compte que les choses sont toujours là. Mo pa pe pretann vinn sanz le soz, me nou dir, alon esey kiksoz de diferan. Les lezot kontigne, zot pe fer seki zot pe fer merveyezman bien. Me nou, nou aport enn ti tous, enn lang enn tipe diferan pou dir, ekoute, nou kone zot problem, se sa, me alon travay ansam. Kan ou get bann version beta de Happy Diabetic, kouma ou santi? Kontan, ere, ou bizin dir, ah non, sa pa bon, mo pa kontan sa, bizin tir sa, mo pa pou konpran sa, inpe tro sarze, inpe tro konplike. Me zisteman, wi, ti ena boukou bann azisteman koumsa. Ti ena boukou bann azisteman koumsa, boukou de reflexion, met nou dan lapo de bann dimoun ki pou itiliz sa. Fer, par exanp, mo mama teste enn kou, get enn kou si li pe kapav navige lor la. Donk, mama, se ou tester? Plus ou moins. Anfin, nou travay boukou an fami e dayer, mo fami, par extension, se osi lekip ki mo ena isi. Nou, ou kot mwa, ou trouve nou bien friendly, nou pena okenn laport dan nou biro. Sa mo'nn remarke, mwa, ou sel CEO, mo krwar, ki pena enn biro fetre, laport, sekreter ou ena. Wi, le sekreter ena par obligasion pou, mo pa kapav reponn tou mo bann apel toulezour, me nou pena enn laport dan nou biro zisteman pou sa, parski ant imin, mo pans pa ki sipoze ena enn baryer, e inpe Happy Diabetic osi, se... Nou parl inpe de laplikasion, ki mo kapav fer? Donk, apre mo fini konekte, ki ou lekip teknik inn prezante an angle e an franse. Donk, premie zafer ki vreman ki etonn mwa, se ki mo kapav fer mo tes, mo pik pous, mo tes de glisemi, mo met li ladan. Seki mo pa konpran, eski sa sistem la permet mwa kone si mo an ipoglisemi, si mo an iperglisemi, parski ena dimoun, zot pa kapav kontrole. Wi, toutafe. Zot sorti de enn, de lot, e toulede, se iper danzere. Setadir, zot ena touzour enn bwason avek zot, oubien enn medikaman dan pos, pou zot kapav balans inpe sa to de glisemi. Se exakteman mo ka, hein. Mo enn diabetik, me mo toultan ena enn sopinn koka akote ar mwa, hein. Donk, lide de record nou to de glisemi, se avoir enn vizibilite lor kouma maladi pe progrese. Donk, nou kone, par exanp, dokter, nou pa pe ranplas okenn kalite profesionel, hein. Donk, nou an konpleman de seki bann dokter pe fer. Dokter pou dir ou ki, par exanp, pou ou ka, li tolerab ki ou ena enn diabet de 7 a 8. Me toulezour ou pe mezire, ou pa kone. Defwa, mwa, seki mo fer, mo mezire lematin, ok, mo diabet 8, sa va, mo kontign mo lazourne. Apre enn semenn, mo bliye ki mo diabet ti 8, inn ariv 10, mo pe viv au jour le jour. Alor, nou, seki nou fer, se ki ou anrezistre ou done, e kan ou pe asize alez, ou kapav trouve ki pe arive, eski ena enn tandans ki ou diabet pe monte, eski ena enn tandans ki ou diabet pe bese, e nou ena enn lign grafik tre sinp, kot ou pou trouv bann, si ena bann tro ot, li pou montre ou ki ena enn zafer ki pa normal isi, ou ena enn trend ki pe swiv, ena enn zafer ki pa normal, ouswa ki linn bese tro boukou. Par exanp, kouma ou pou kone ou ipoglisemi? Si mo lekor pe siport enn to de 9, alon dir, de diabet, e mo koumans santi mwa mal kan li pe desann 7, 6. Me kouma mo kone ki mo lekor siport enn to de 9? Se ki kan mo pe get le trend, mo kone, be, kan li 8, kan li 9, kan li 9.5, mo santi mwa korek. Me sa zour la ki fer mo pa ti santi mwa korek. La, kan mo pe get lor mo lalinn, mo trouve ki linn tonbe. Mo kapav pran sa done la, kan mo pe al konsilte mo dokter, mo dir li, "Ay la, dokter," mo panse dokter mem pou enn tipe fasilite dan zot tas. Parski souvan zot dir nou, mwa antan ki diabetik, mo kone, not ou bann priz de san, not ou bann sif. Me, o bout d'une semaine, mo papa fer li, se enn gro karne rouz laboutik an plis. Ebe, exakteman, me mwa, mo problem, se ki sak semenn, o bout de zour, mo fini perdi karne la. Ki fer? Parski mo ena enn lavi, parey kouma tou dimoun, enn lavi hektik. Mo pe pik mo pous lematin, mo bizin tre vit pran mo peti dezene, dan 15 minit, mo bizin kit zanfan lekol, evit tou lanbouteyaz, vinn biro a ler. Donk, me azordi, seki mo kapav fer, se, bon, mo pou al rod mo ti karne, mo dir non, si taler mo pou note, taler mo fini, mo lazourne inn pase. Lezour roul koumsa, me la, azordi, le smartphone, li pou res touzour avek mwa, mo nek not li. Me eski pena enn script dan linteryer ki, kouma dir, trwa kout ou desann, oubien trwa kout ou mont inpe tro vit, ena enn, mo pa kone, ena lalimier, li flase, li pou fer bip, bip, fer atansion, bizin al get ou dokter, oubien Ena bann relans koumsa, me bon, li, kouma mo dir ou, nou fini devlop tou seki nou ti ena pou devlope laplikasion la, me nou pa anvi met tou enn sel kou pou inond le marse. Sa se enn led, se enn dimoun, ou dir enn dimoun ki enn graf, li pa pou, li bouton, bato monte, bato desann, li pa kone si so lavi an danze. Si ou dir mwa sa, lindi midi, mo ena tan. Lelandime midi, mardi, li pe desann, li pe monte. Mo lavi kapav an danze a enn serten moman. Eski ena enn script ki kapav dir, ki met mwa an alert, dir, "Ey, get sa enn kout"? Ena enn script, me selman nou bizin, le features est là, ou gagn enn alert, ou gagn enn bip lor ou portab. Nou ti mem panse ziska lock laplikasion mobil, tan ki le tretman n'a pas été fait avec le médecin, ki dimoun la vini dir, "OK, I've seen my doctor." Li klik lor la, li log li. Me nou ena enn problem d'automédication a Moris. Wi. Donk, tou dimoun so dokter. Tou dimoun li prop dokter. Ou trouve tou sa refleksion la vinn dedan. Si lalert monte e ki li gagn notifikasion, to bizin al get enn dokter, nou bien per ki lapersonn, olie li bwar de konprime, li bwar kat, li dir, "Ok, sa pou bes li." Donk, vwala enn tipe, kan nou koz 3 an, vwala enn tipe le kontrint ki nou bizin reflesi, donk, deziem degre, trwaziem degre, kouma. Pou fer atansion sa a lotomedikasion, sirtou dan le ka di diabet, ou kot li kapav, ou pas de liper a lipo e de lipo a tre iper osi. Par kont, mo pou dir, wi, ena enn features ki nou pe mete lor la, ki deza existe, se ki ena enn bouton d'alert. Alor, si lapersonn li kapav anrezistre so medsin lor so app, so medsin kapav gagn akse a linformasion. Donk, sesi di osi, nou, nou pa gagn akse a bann linformasion, parski se sekirize par le password de la personne. Donk, mwa, mo pa pou kapav rant lor mo bann abone e gete ki pe arive. Sa ki malad, sa ki pa malad. Non, mo pa pou kapav fer sa. Par kont, ena enn bouton emergency ki nou pou met li, mo pe atann ki nou koumans servi li pou mo gagn feedback avek nou itilizater. Ena enn bouton d'alert ki kot lapersonn trouve ki, ok, sa pe koumans fatig mwa, li pena pou al dial enn nimero, li pena pou, li pez sa bouton d'alert la, e li kapav regle li, swa nou hotline gagn li isi, swa so dokter est alerte par enn SMS ou par enn call telefonn. Donk, dokter la, kouma li pez lor alert, le statistik ki ena lor so app, li al kot so dokter. E la, le medsin kapav intervenir direkteman, dir, "Misie, madam, nou ena enn problem, me ou bizin vinn toutswit." Dizon, mo ena laplikasion la, mo pe fer mo bann pik pous tou le gramatin, mo tom inkonsian. Mo zanfan nek vini, mo dir, "Tande, ena app, eski li kapav voy sa, dizon, ninport ki dokter?" Li pa pou konn mo dokter, si mo swiv a lopital, donk, ena enn tan kantite dokter. E si, mo dir, li konn enn medsin dan le prive, eski li kapav voy enn PDF? Sa boug la dir ki bizin fer an atandan ki bann la pe pran bann mezir dirzans. Li kapav exporte, me, ankor enn fwa, il faut être intelligent avec la technologie. Li kapav exporte, ou li kapav zis fer enn screenshot, avoy li par WhatsApp. Tre vit. Non, me dokter la ena WhatsApp oubien. Me mo espere, mo espere. Bon, enn ti mesaz a bann dokter, se ki on change un petit peu, mo kone laplipar dokter modern, aster, mwa, mo kominik avek mo dokter par WhatsApp, hein. Donk, si nou esey konfinn nou dan enn kabine medikal avek nou lili tradisionel, nou bann pikir, nou bann sereng, ça va pas le faire, hein. San ki, se zis enn mesaz pou dir bann dokter, ben, ekoute, mo finn apros sertin dan zot, e alon fer kiksoz ki swa appealing, parski zordi, kouma mo dir, oh, lir L'Express, lir Le Mauricien sur un écran, c'est beaucoup plus intéressant ki trap papie la. Donk, Ou ena konfians ke le e-health, bon, ena so tranplin dan Moris? E wi, me mo touzour, mo enn konservater, malgre ki mo dan lateknolozi, mo tre konservater o nivo lakiltir, o nivo lavi, e mo panse, wi, e-health pou la, me lintervansion imenn restera touzour indispensab. Ki dot nou kapav trouve lor sa proze la? E enn bann problem ki nou adrese, se aksesibilite o swin e o prodwi. Donk, fo se dir ki nou pa pe rant dan farmasetikal ou medikal, hein. Donk, nou pena okenn prodwi medikal lor nou aplikasion. E Kan ou dir okenn prodwi medikal, setadir pa Medikaman. Medsinn. Pa medikaman, pa medsinn. Tou seki rejim. Medsinn, tou kalite mark ki ena konsernan le diabet. Wi, non, pa de medsinn, parski se rezi sou Pharmacy Act, me le diabetik, kouma mo dir, se pa inikman le swin mediko ki li bizin. Li bizin so bann aparey glikomet, e li bizin so laparey tansion, li bizin bann ti proteksion pou so lipie, enn ti semel, enn ti premie pou met dan so lipie, li bizin enn de ti lakrem, li bizin enn bros a dan ki spesialize pou pa bles so zansiv. Wi, zansiv. Donk, il y a pas mal de choses koumsa ki sanz enn tipe lavi diabetik ki nou ena lor nou app. Alor, bon, parey, kouma ti poz mwa kestion boner, se ki sa bann prodwi la existe partou, donk pourkwa sur app? Se ki nou pe dir, se ki nou konpran ki bann diabetik ena bann problem de mobilite. Nou konpran ke le mond d'aujourd'hui, c'est un monde pressé. Mo ena enn zoli loto, ena bel larout, me kan mo kalkile ki mo bizin al rod enn parking dan Port Louis pou al desann dan enn magazin, rod enn prodwi, se sa ki deranz mwa. Donk, seki nou pe aporte azordi, se ki an enn klik, nou vinn kit sa prodwi la devan ou laport, san okenn fre adisionel, o mem pri ki ou pou gagn li dan magazin. Se pa parski nou pa pe fer li avek enn lide biznes, hein. Donk, nou pena profi pou fer, nou deza ena nou bann infrastriktir, nou bann zafer. E pou sertin ki poz zot lakestion, eski koumsa nou bann bon dimoun, nou ki nou pe fer enn proze sosial, nou pe perdi kas, se zis pou fer konprann ki mo deza ena bann infrastriktir atraver lezot biznes. Donk, mo bann staff inn travay volonterman lor la, benevolman. Donk, mo ena mo bann computer, mo ena tou mo bann zafer. Se zis ki mo pe met sa a la dispozision de la popilasion. Se mo fason e mo lekip. So kontribision sa, antan ki diabetik, mo pa anvi dir sa, mo la, me antan ki diabetik. Non, me nou bizin asime, antan ki diabetik, diabetik mir an plis, wi, se nou kontribision. Ou servi li omwin, ou geek, oubien ou pe dir mwa, ou pe vann mwa enn prodwi, nou apre, pa servi sa, sa. Non, non, mwa mem mo servi, dayer, mo pe dir bann staff, zot paran, tou sa ki bizin bann ti laparey, be, order, nou pou livre li la mem. Non, mo servi, mo servi. Apre, ki ena ankor, mo trouv, yer inn koz mwa, kapav, mo kapav book enn dokter, parski mo diabet, li pa zis pou medsinn disik, kouma nou dir, ena podolog, ena nitrisionis, dietetisien, ena koup zong osi, ena sa bann servis la. Eski kapav fer sa avek sa laplikasion la? Ou mansionn enn mo, podolog. Sa, se, par exanp, se enn mo ki mwa, antan ki diabetik, mo ti fer le premie podolog etranze vinn instal li a Moris. Li sorti Saint-Tropez. E kan mo diabetik, kan la personn me dir, "Je suis podologue", mo demann li, "Be ki ete sa?" Donk, se lakse o, boukou Morisien pa ti kone se kwa podolog. E ena diferan spesialis a Moris ki ofer bann servis ot ke medikal. Le podolog, loptisien, le podolog, par exanp, si ou kone, se li fer enn konsiltasion, li fer enn seans spesial pou koup ou zong lipie. Donk, kan nou kalkil enn nou bann ene ki bizin koup so zong lipie, se tre danzere si ou bles ou, me podolog fer sa. Donk, seki nou pe fer dimoun konpran, ki ena tou sa bann zafer la, tou sa bann sipor la, ki pa forseman dimoun konpran, e zot pou liste lor laplikasion. Ou anvi, ou nepli bizin tap laport ou vwazin, dir li, "E ki dokter to ti al gete dernie fwa?" Non, mintnan ou ena bann CV, ou pou trouve sak dokter dan ki li spesialize, ou swazir seki ou bizin, an enn klik, ou met dat. Sa se ou ki mete? Sa se nou ki mete. Me eski mo ena posibilite, dizon mo met mo kamarad dokter Damien Stessu, mo konn li bien, eski mo kapav met mo prop dokter? Non, ou pa pou kapav feed linformasion, ou pou kapav zis pran linformasion ou le servis, me ou kapav vinn get mwa. Donk, ou mwa la, setadir, si mo dokter se dokter Abbas, mo donn enpe non, wi, ou konn enpe dokter Ozier, dokter Ramdousing, wi, mo dietetisienn, mo fer tipe, pa piblisite, me mo explik mo ka. Mo kapav ena enn dietetisienn ki pa dan lalis, alor ki mo fer? Mo bizin telefonn al dir, "E, mo ti avoy lor aplikasion la, ena enn tel lor la, parski se mo dokter tretan", parski mo bann zanfan pou, si, kouma dir, mo repran so ka ki mo tom san konesans, be zot pou trouv enn, mo pa kone mwa, dokter X ki dermatolozis, dokter Y, me boug la pa pou konn mo dosie. Wi. Mo dosie se avek enn lot dimoun. Eski mo ena laposibilite swazir? Mo dir, bon, mo pa anvi sa dokter la, dietetisienn la, se mo bann zanfan nek vini. Mwa, mo pou kone kisannla mo dokter. Wi. Me ou bann zanfan, ou pa pou kone kisannla, ki dokter ou ete. Donk, ena de fason fer li, se ki o depar, kouma nou dir, kan nou pou azout bann update, se ki ou pou kapav feed, donn lotorizasion ou dokter. Donk, seki fer ki pou ena le detay de ou dokter deza sur laplikasion mobil. Donk, ninport ki bann, si ou bann zanfan, par exanp, ouver laplikasion, li pou trouve ki dokter. Me deziem, seki inportan, seki ou'nn fer resortir, se ki nou pa pe pretann ki nou pe vini, nou pe met enn prodwi devan ou. Mo bizin sa interaksion avek lapopilasion. Zot vini, zot dir mwa, mo ti a kontan ena sa, mo ti a kontan ena lot. E la, mo ti a voudre ki mo gagn dokter intel, mo prop dokter, lor enn aplikasion, top list lao. Apre, si mo dokter an konze, an vakans, mo gagn dokter Y, dokter masin, ki dan mem domenn. Mo kone, mo pou donn ladres dokter, mo pa kone si li kardiolog, si li podolog, si pa ki zafer. Mo medsin tretan ki konn mo dosie, ki kapav intervenir de par lemond, li kapav dir, mo avoy li, mo pa kone, enn ti mesaz atraver ou sistem, dir sa, mo apel irzans atraver WhatsApp e Facebook e tousala. Sa ou pou deza ena li, sa ou pou deza. Kan ou pe feed in ou dokter, kan ena enn apel irzans, se ou dokter ki pou gagn ou dosie. Me an term pli larz, seki mo ti anvi ki, kan lapopilasion, lezitilizater inn adopte laplikasion, nou pa bann Amerikin, nou pa bann Eropeen, nou la. Vinn get nou, si bizin, vinn get nou, kontakte nou, dir nou ki zot ti a kontan, par exanp, ena tel zafer, zot ti a kontan santi. Mo anvi ki se enn proze ki swa vreman meaningful pou lapopilasion. Mo pa kapav pretann, mwa, konpran ki ou pe anvi. Me si ou vini, ou dir mwa, Why not? Nou kapav fer enn zafer. E si enn medsin vini dir, ou kone, mwa, mo podolog, mo la depi lontan, mo inpe etone ki ou pa met mwa ladan, met mo konkiran, mo, Pou dir ou fransman, mo tchatchi, mo grantonk ki dokter, be pa la. Eski le medsin osi kapav vini dir ou koumsa, be ekoute, mwa osi mo ena enn spesialite, mo tret diabet, me mo fer, ale dizon, chirurzi reparatris. Setadir kan, wi, ena dimoun ki fer sa. Bann gro blesir, be, zot fer li vinn enn tipe zoli, vinn enpe mwin disgras. Wi, wi, tout à fait. Isi, li ena drwa laparol dedan. Malgre le fe ki li n'a rien à faire avec le diabète, me li ena a fer avek. Me efektivman, kan nou koumans met laplikasion o pwin, nou sorti pou zwenn sertin dokter, me bon, le fe ke dokter, sakenn son mond, hein, donk, mo pa dir zot ti retisan, me zot anvi ki nou lans laplikasion la pou zot trouve vizielman se kwa. E mo panse la, mintnan, nou pou refer letour Moris, pou dir tou bann dokter, be vini, vini, parski se enn kominote, Happy Diabetic, ofet, se enn kominote ki nou pe rod build otour bann diabetik. Donk vini, e li pa kout nanye pou et sur laplikasion mobil. Tout est free. Donk dokter la vini, li anrezistre li dan seksion ki li bizin. Nou pou tir so foto, nou mem nou pou met li lor la, enn zoli ti foto, nou met zot zoli garson, zoli tifi, nou met zot lor la. Nou pe invit zot, ofet. Serye, mwa, pa zoli e serye. Be, ekout, serye se zot, zoli se nou ki... Donk non, mo pe invit zot dayer. Tou seki panse zot kapav aport kiksoz o diabetik, vini, vinn zwenn nou, nou fer enn zafer ansam. E la, mo pe koz bann protezis, mo pe koz bann dimoun ki fer fos dan, mo pe koz tou sa. Hein? E mo pe koz, par exanp, bann dimoun ki pe vann bann lili medikalize, bann sipor, bann beki, bann crutches, bann fotey roulan. Be, se le moman, se le moman. Enn zafer ki petet ki pe vini, eski pou ena enn espes bann flash news, ou kapav koze, dir, bon, ou kapav swazir enn tem, ou kone sa, ou bizin enn zournalis, mwa. Ou bizin enn ou? Non, mwa, non, mo pa ladan, déontolozikman parlan, me eski pou ena bann espes, kouma mo kapav dir so, inpe de pensée du jour, met de pensée du jour, ou kapav donn bann informasion, bann quick information. Me la, nou ena, akote de laplikasion, nou ena nou paz Facebook ki enn tipe plis, on va dir, dinamik. Me wi, se bann ribrik ki kapav vini, hein. Me se enn zafer ki mwa, mo ti panse personelman, se vwar avek bann nitrisionis, par exanp, le prodwi ki existe a Moris, kouma nou koz margoz, nou koz bred mouroung. La, mo ena enn fourniser ki pe vann so bann infizion de moringa. Bon, se enn mo modern, moringa, me se bred mouroung. Wi. Donk, ena plin de soz koumsa a Moris ki boukou dimoun pa kone, ki kapav ena bann bienfe. Donk, vini avek enn ribrik, petet enn nitrisionis ki vini avek bann prodwi sinp, mo pa le, petet pa bann reset, me dir nou, par exanp, enn goyav de Chine ki li aporte pou enn diabetik. Enn bred mouroum, enn baton mouroum, manze malere, me tre ris pou le diabetik, ki li kapav aporte. Bann zafer koumsa, wi. De ribrik ki swa vivan. Apre, nou ena Book Your Laboratory. Alor, sa, setadir kwa? Setadir, si mo bizin al fer enn tes di san dan le prive, mo dir le prive la, hein, dan le prive. Sa osi se posib. Donk, ou an kominikasion avek sa trwa gro antite ki dan sa bann servis la, Moris? Exactement, parski laboratwar, kabine medsin e lezot farmasi, se lavi kotidienn de diabetik. Donk, ena enn problem ki nou ena, se ki, par exanp, dir ou fer enn tes, li enn non siantifik, me nou pou esey met li ladan ki se tel tes, sa ve dir tel zafer, e sirtou, ki kan dimoun pe sorti lakaz, li kone konbien sa kout li. Donk, le tes, le pri pou deza afise, li pe book so randevou atraver nou, nou fixe so randevou, li kone konbien li pe al peye, ki tes li pe al fer. E dan enn deziem tan, mo ti anvi razout sa, se ki nou kone problem de mobilite pou boukou nou bann ene. Dan enn deziem tan, kan ou pou book ou randevou, ou kapav mete si ou bizin transpor. Nou fer rekiper ou lamezon, amenn fer ou fer ou tes, e retourn ou lamezon. Ou zanfan, si ou enn dimoun ki aze e ki ou zanfan pe travay, li pou nepli kapav pretann ki li tro bizi pou okip ou. Ki arive si enn diabetik li alite, setadir li ena enn anpitasion, enn kote lipie, li pena beki, oubien toulede lipie, li pena zanfan, alor ki ou kapav fer enn infirmie, Ben, ekoute, dan bann laboratwar la, al pran so tes? Lefe ki nou pou dan enn kominote e ki bann la pou, par exanp, pou deza konn nou ki zot lor nou app, mo panse, la nou bizin fer nou ti tous morisienn pou dir, enn ka ase difisil, donk il faut bouger. Me mo panse ena boukou ki deza pe fer li, me li pou enn tipe pli striktire, nou pou kapav serne, bon, ena tel dimoun, ena tel problem, ki meyer dokter nou kapav avoy li, ki laboratwar kapav al fer tes. Mo pa'nn trouv li, hein. Ou pou ena bann Q&A, c'est quoi le diabète? Enn explikasion, mo dir, sommaire du diabète, c'est quoi l'hypoglycémie? Mo anvi met de trwa zafer dan ou latet. C'est quoi l'hypoglycémie? C'est quoi l'hyperglycémie? C'est quoi enn aparey ki kapav fer sa? Simple, dan bann mo sinp, seki bann dimoun pa bizin vreman enn siantifik oubien vreman atin de la maladi, eski pou ena sa kalite Q&A la, kouma dir enn dimoun li vini, mo pa kone, mo pou donn li kouma fer, bon, bizin rant isi, si ou anvi al dokter, pres isi, me se bann informasion ki kapav sanz lavi enn dimoun, sa. Wi, ekoute, mo pa anvi anpiet lor platbann lezot dimoun, parski mo panse ena dimoun ki mie forme, ki fer bann etid pou kapav donn sa bann explikasion la. Me par kont, si mo ti gagn sipor sa bann dimoun la, ki zot petet pran sarz sa ribrik la, fer enn ti kronik pou mwa, ou enn de ti video lor Facebook, petet fer enn live, kestion, repons, mo bizin zot sipor pou sa. Mo pa pretann mwa, mo pou kapav fer li, mem si mo ti anvi. Li ti pou interesan pou le bienfe du diabetik. Eski ou koz avek, mo anvi rant, taler mo ti pe dir, oh, nou koz enpe ou zanfan, eski ou pe sofgard ou bann zanfan? Ou'nn viv sa pandan 15 an, dir mwa, ki ou pe dir ou bann zanfan la? Ekoute, mo bann zanfan osi inn viv le tromatism, pa o nivo mo papa, me o nivo mo belmer. E mo belmer, erezman ou malerezman, se enn lexanp tipik de tou seki enn diabet kapav aporte. E mo bann zanfan inn viv sa. E mo panse la zenerasion dozordi, zot deza pli konsiansie, hein, zot fer boukou pli spor, ou trouve bann, lontan nou pran enn boul, nou al zwe an plin later. Me azordi, nou ena futsal, nou ena Foot 5. Foot 5, bann gym d'interier, se enpe lefe de la mod osi, keep fit e tou. Mwa, mo bann zanfan, par exanp, mo garson anbisionn vinn enn footballer. Donk, il est trois fois sur le terrain de football, 2 heures de temps, trois fois par semaine. En plus, le jour du match. E mo tifi, li, elle est au badminton. Donk, mwa, mo filozofi, se ki zot inn deza fini trouve ki kapav arive, zot self-conscious, e mo pa'nn bouskil zot, me mo'nn les zot pou fer zot konpran ki, vwala. Mwa mem, mo'nn fer enn aksidan kardiak il y a 3 ans, e mo bann zanfan inn ankor enn fwa traumatize. Donk, azordi, mo panse zot, de par zot mem, zot enn tipe mie sansibilize. Sa explik enpe le ker la-dsi. Non, se pa enn ker, kouma dir, parski mo'nn fer enn problem kardiak, me se plis enn ker ranpli d'amour. Non, il y a le mot M ki lie le ker, ou gagn enn aksidan kardiak, donk le ker, li inportan. Li inportan, li inportan. Ou kone kan ou zenn, ou fer football, ou fer football parey kouma mwa. Me kan ou rant dan travay, be ou asize, mintnan se computerize, ou asize, eski ou pou dir bann zanfan, pa tro fast food, parski ena 45 minit dezene, 15 minit break, al lor larestorasion rapid? Non. Non, mo panse ki tou zafer ki existe, nou pa kapav dir li totalman nefas ou li totalman pozitif. Zot kone, par exanp, se enn fast food dan enn semenn. Zot kone, zot mem, zot pa pou demann mwa, si zot fini manz enn burger, be, fini manz enn burger, le quota de la semaine est passé. E zot, mintnan ki zot pe fer spor, zot enn tipe plis conscious. Par exanp, mo garson get bann video YouTube, kan li trouv tablet sokola Ronaldo, be, mo fer li konpran ki se pa McDonald's ou lezot kiksoz ki tablet pou sorti. Mwa, mo enn Ferrero, mo explik li ki fer. Donk, nou bizin kapav, avek bann mesaz tre siblim, tre, tre caresse à la sens du poil, fer bann zanfan konpran, me pa par enn politik de represion, pa par laper, hein. Sa nous a rien amené. Zot ankor zenn, nou ankor touzour kapav gid zot dan enn semin, me avek boukou damour e sirtou de zis milie. La priv zot de kiksoz, si ou pa la demin, be, olie manz enn burger, li pou manz kat burger. Donk, fer li gagn gou burger la pou li kone ki ete sa, me de lot kote, montre li le rezilta ke sa pe amene e les li deside. Fode pa osi ki nou panse ki nou kapav desid a la plas de nos enfants. On peut simplement les guider. E se le swa pou et pou zot. Se bann adilt de demin, hein. Ou la ou pa la, zot pou desid seki zot anvi fer. Me et la akote e dir quelle est la différence de ceci et de cela. E apre, nou les Bondie fer travay la. Ou pe swiv ou paz Google Play de pre la, ou gete konbien download inn arive? Fransman, depi yer, non. Depi le lansman, non. E mo pe les mo bann lekip check sa zot e vinn donn mwa la bonn ou la movez nouvel. Me bon, onetman, mo panse, se pa enn kestion de statistik, se pa enn kestion de konbien download, se ki zis se nou inn aport enn ti zafer, 100% morisien, fer par bann zenn Morisien. Bon, ti trouve ki li enn sikse, parey kouma ou konpagni Gibson and Hills. Mo ti, non, Gibson and Hills, se plito enn, kouma dir, se enn biznes, me mo ti pou... Si ou fer enn zafer, ou anvi li reisi, pa dir mwa sa. Ah, me definitivman, mo anvi li reisi. Mo fer sa pou sa, epi mo ti anvi fer sa, mo met sa dan. Ou kone, se enn tipe le kontrer. Mo pa pe viz lor enn sikse, sikse as such, me si lapopilasion, le diabetik adopte li, mo panse ki mo travay inn fer. Voilà. Donk, ou fer enn prezantasion, eski ou pou fer dot, anfin, ou va get inpe, bon, bann kamarad de l'APSA, World Diabetes Association, bann dimoun ki dan diabet, ki fer lanpitasion, eski ou pou zwenn sa bann dimoun la, dir, voilà, enn prodwi ki zot kapav servi pou zot fer vilgarizasion, oubien kapav sov lavi enn zot bann manm? Non, me... Donk, tous inpe bann ONG ki touse par... Kouma mo dir ou, le lansman, se inikman louti, laplikasion mobil. Maintenant, le travail commence. Le vrai travail sur le terrain. Donk, al vwar bann stakeholders, al get bann NGOs, nou esey konpran. Mo pans mem pou al zwenn bann dan le prive, bann operater mobil, bann ki inport sertin prodwi, ki, anfet, fransman, le travail commence maintenant. Louti est prêt. Maintenant, mwa, mo pou al ver zot, ou zot, zot pou vinn ver mwa. Mo zis espere ki nou build enn kominote ozalantour. Ki pou pli inportan, gagn pli boukou dimoun ki pe download li, pe servi li, oubien ou gagn pli boukou klian ki vann li? Parski si ou pena enn kote, lot kote pa pou ale. Wi, me kouma mo dir ou, lide deryer, sete pa de fer di biznes, hein, sete laksesibilite. Dayer, si mo kalkil letan, antan ki enn profesionel, si mo ti ena pou fer enn aplikasion mobil pou enn klian, li ti pou kout, pou enn proze koumsa, si mo ti ena pou charge enn klian pou fer sa, li kout odela de milion, hein. Se milion la, nou met li an term de tan, an term de resours ki nou ti ena. Donk, lide pou mwa, se pa le profi, se pa le download, me vreman, an fin de kont, se ki mo kapav demin dir ki nou resi fer kiksoz pou le pei. Donk, maintenant, c'est à tout le monde aux alentours de l'adopter, de l'utiliser. Ki ou komann enn prodwi, ki ou komann 10 prodwi, an fin de zourne, li pa vreman fer enn diferans finansie pou mwa. Parski seki mo pe fer, anfet, se ki mo pe zis pran le prodwi la avek le fourniser, mo pe vinn kit li kot ou. Le kou de livrezon, se sa mem, sa ti bout profi ki tou dimoun pe fer lor enn prodwi, hein. Nou profi pe al dan sa fre de livrezon la. Nou pe aksepte met nou profi dan sa fre de livrezon parski nou pa bizin sa profi la. Petet dan 5 an, dan 10 an. Non, me parski pou enn dimoun al aste, mo pa kone mwa, enn freestyle masin swet, se once in a blue moon. Le pli inportan, se sa pik pous la. Pou li, se sa le pli inportan ladan. Exactement. Ki li aste so bann let, be, si li pa gagn li dan so lafarmasi, dabor so garson al aste enn, li pou dir, koz ar entel dan farmasien, dir li pou entel sa, li pou donn li so bann let. Se kan pa pena bann let la ki pou rant an operasion. Wi, me mwa, seki mo anvi fer konpran, zisteman, kan li pou dir so garson, seki nou pa realize. Garson la, li ena so match football pou li gete, li ena so kopinn pou li al zwenn. Be, komie bon ki ou kone. Nou lavi koumsa, nou lavi koumsa. Li ena enn ti program PlayStation pou li al fer, be, mama, mo pou al ses to, ou pa deza tann sa, ou? Mo pa gagn letan la taler. Soyons réalistes. Lavi koumsa. Li pa sinpleman nek asize dir, non, se pa koumsa, et politikman korek, kouma nou dir. Nou bizin get larealite an fas. Me azordi, sa madam la kapav dir li, e beta, nek komann sa pou mwa, bann la pou vinn, garson la pou vinn kite li, lot garson la pou vinn kite. Sa ki nou anvi, partisip dan lavi bann diabetik. E, kouma pe dir, ena bann let, ena tou sa bann zafer la. Mo pa neseser fer lavant as such. Me si enn dimoun, si enn bon parti itilizater koumans sinpleman anrezistre zot done, montre nou ki zot apresie travay ki nou fer, nou kontribision, li sifizan pou mwa. Ki bann dimoun omwin servi le to de glisemi, zot koumans met li, zot koumans interagir. Ou sitie, dernie kestion, ou sitie dan Ebene, si ou pou al tap inpe laport, pou dir, ekoute, le diabet, sa me tous, sa nou tous. Be, vwala enn aplikasion, be, si zot gagn lokazion, be, download, parski la, ena 200 000 anplwaye, morisien e non morisien osi. Be, nou pe itiliz lateknolozi, social media, tou sa pou fer le promot enn tipe, dir enn tipe seki nou pe fer, me apre mo kont lor bann dimoun kouma ou, hein, pou difiz linformasion. Mo pe deza fer. Donk, non, mo panse la, pou linstan, nou pe rely enn tipe lor bouche à oreille. Bouche à oreille, lateknolozi kominikasion dizital. Me probableman, tre biento, kan mo fini gagn enn bon lekip deryer mwa, kouma lezasosiasion, les NGO, petet ki nou kapav fer enn ti demonstrasion, enn ti zourne open day, met enn ti stand par la, Bagatelle ou a Jumbo, sansibiliz enn tipe dimoun lor ki bann fasilite nou pe ofer, kouma zot kapav itiliz sa. Ki mo kapav swet ou pou sa proze la, Nadeem, sa fer? Mo panse antan ki Morisien, nou swet noumem ki, pa pou mwa, pa pou ou personelman, pou lepei an zeneral, pou tou bann dimoun ki pe soufer la, ki nou arive fer kiksoz de konkre pou ralantir le diabet e ki nou bann zanfan, bann zenerasion fitir, pena mem soz. E pou le 200 000 diabetik, mo krwar sif la, mo tann sa dan televizion, mo krwar mo kamarad Jean-Marie Richard inn redir li yer, inn redir li dan Pran Diabet an Min, 200 000 diabetik a Moris, se enn siziem popilasion. Ki mesaz pou zot? E pou sa 200 000 la, ki mo form parti dedan, se ki nou ansam, e se pa enn dram. E dayer, si mo tir enn zouti zordi ki apel Happy Diabetic, se ki ansam nou pou arive. Me fode pa ki sakenn izol li dan zot kwin. Mwa, mo sey fer enn zafer pou invit zot vinn ver mwa, e nou tou ansam, nou kapav viv enn lavi ere avek le diabet. Nadeem Moussafir, mersi boukou. Mersi a ou. Don't worry, be happy. Mersi. Diabetic.